Аиааира ду амш азгәаҭаразы агәацԥыҳәареи алшареи змаз амшын аԥшаҳәа ахықәан иубарҭан. Идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ашьыжьнаҵы иаркын иҿымцәаауа амца. Иара Москватәи агәалашәара амца акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иааган. Маи 10 аҽны зегьы еидныҳәалоит, аветеранцәа ирзеиӷьаршьоит ақәра анҵыра ду, еиҵагылоу аҿар аҭынч ԥсҭазаара. Абри Асовет ҳәынҭқарра иааӡаз саргьы сахаануп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, ҩышықәса схыҵуан абра ҳашьхақәа ирхыҵны, анемеццәа абри иднылбааз. Ҳара ҳаԥхьа ииасны ицон ар аҩада, значит, аибашьра имцози, исгәалашәон. Абри анысҳәалак сан, уара иугәалашәаӡом, избан акәзар, 40 шықәса рзоуп саниз, излаугәалашәо уара ухәыҷын ҳәа ус. Аха иахьагьы сыла ихгылоуп. Уи ашьҭахь ауаа аҵәцақәа анышьҭырхуаз, уаҳа еибашьра ҟамлааит, егьит рҳәагәышьон. Аха ишыжәбо еиԥш, ирацәаны ҳаргьы ҳлалагалт ара. Иҟалозар, уаҳа еибашьра ҟамло, уажә абра Урыстәыла ирыду аус ииашаны ирԥыхьашәо Анцәа иҟаҵан ҳәа сыҟан. Ари ныҳәа дууп даара, адунеи зегьы хаҵгылуеит, ишахәҭоу иаԥылуеит. Сара сабгьы дветеранын, уажәгьы саргьы аригьы салахәын. Абас арыцҳара дуқәа ҳрылсны ҳааины, ахадарагь ҳара ҳаибашьра уажә иаҳзааргаз жәбоит, аха Анцәа илԥхала ҳалҵын. Уажәы ҳгәыӷра бзиоуп, ҳԥеиԥшра бзиоуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагеит ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи азы абаҟахьы иааиуан ҵыхәаԥҵәара змам агәаран. Абаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, адепутатцәа, аминистрцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Аҟәа ақалақь Ахадара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларра. Афашистцәа хықәкыс ирыман аӡәырҩы адунеи ажәларқәа алахьынҵа бааԥс рзырхиара. Дара ирҭахын ажәларқәа рықәгара, аҳәынҭқаррақәа рхырбгалара. Аха хацәнымырха еибашьуа зыԥсадгьыл ахьчара, змилаҭ еилыхрада игылаз ажәлар рымчала иахьа адунеи лаша-лашоит. Этот священный праздник — символ стойкости, мужества, силы духа и безграничной любви к своей родине. Подвиги ветеранов, наших дедушек и бабушек, отцов и матерей навсегда останутся в наших сердцах как пример истинного героизма и самоотверженности. На фронтах Отечественной войны против нас сражались французы, испанцы, голландцы, датчане, финны, шведы, всех не перечислишь. И сейчас эти страны, забыв уроки Великой Победы, вновь ставят перед собой цель нанесения стратегического поражения нашей стране. Как и тогда, мы говорим: наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Аԥснынтә Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афронт ахь ицеит 55 нызқьҩык, урҭ рахьтә 17 нызқьҩык инарыцны зыхнымҳәӡеит. Аныҳәатә митинг аҿы иазгәаҭан аиааира агараҿы асовет ар рыфырхаҵареи ргәымшәареи ахә ашьара шыуадаҩу. 41 шықәса рзын анемец данақәла, амца акит адунеи. Аибашьра ҟалоит, егьиуеит ҳәа мҳәаӡакәан, иаразнак дҳақәлеит. 45 шықәса рзын амца ыцәеит, уаҳагьы амца амкит, иакырнгьы иҟаӡам. Ҳаԥсынра иқәынхоз астатистика излаҳәо ала, ауаажәлар излаҳәо ала, аибашьра ицаз излаҳәо ала, Советский Союз ҳәа иахьашьҭоу ҳара ҳаԥсынра усҟан автономный республика ҳәа иҟан. Аҩбатәи аҭыԥ амоуп, абри жәдыруазар сҭахуп сара. Аҩбатәи аҭыԥ амоуп. Аԥсынрадагьы жәҩани дгьыли рыбжьара аҭынчра ҟало Абзиарақәа ҟало, агәабзиара ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Еиҳа-еиҳа ашықәсқәа наскьацыԥхьаӡа аибашьра ду ахҭысқәа ҳарцәыхарахоит. Урҭ ахҭысқәа ирылахәыз аветеранцәа есышықәса иҳаԥхоит. Аамҭа атәы ҟанаҵоит. Аха насыԥны иҟоуп маи 10, Аиааира ду амш хашҭра ззақәым ауаа. Абри сара саб иоуп. Саб Џьынџьиа Ҷыҷыкәа Ҭамшьыгә-иԥа аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далахәын. Хынтә танк дҭабылхьан, ирацәаны ҳамҭақәа ирҭахьан. Аеҵәа ҟаԥшьы аорден инаркны, медальқәа рацәаны. Дыхынҳәит насыԥла. Ҳара ҳиааӡеит ԥшьҩык ахшара, хар ҳамамкәа ҳиааӡеит. Ари саб иашьа иоуп. Ари дыхнымҳәӡеит, ихабаргьы ҳаздырӡом. Ажәҩан цқьазааит, есымша, ҳАԥсны ахақәиҭра абыржә иамоу инагӡахааит. Ну-ка, ишәыдысныҳәалоит ҳәеи? Ишәыдысныҳәалоит. Иахьатәи амш даара ибзиоуп, са саб деибашьуан, ари иабду деибашьуан, ари аиааира зегьы иаҳԥеиԥшуп, зегьы иаҳтәуп, избанзар ҳаргьы ҩба-хԥа еибашьра ҳахысит, есымша аиааира Анцәа ишәиҭа, ахәыҷқәа. Абыржәы ижәбо ицәажәо Донецк дахысны дааит аибашьра. Аринахыс аибашьра Анцәа иҟамҵан, аҭынчра ҟалааит, шәадныҳәалоит зегьы, ҳамоҭацәеи дареи шырҭаху Аԥсны иқәныҟәо Анцәа иҟаиҵааит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз зегьы алшара рыман аратә фатәы агьама абара. Ахәыҟаҵаҩцәа анҵара иахьӡомызт, убриаҟара ирацәан атәылахьчара министрра иатәу ахәыҟаҵарҭа иазнархиаз ачыс ҷыда еилаҳауаз рхыԥхьаӡара. Аныҳәатә митинг анхрыкәшаха ашьҭахь арратә парад иалагеит. Аныҳәа иалахәыз атәыла ауааԥсыреи асасцәеи рҿаԥхьа аруаа шьаҿеиқәшәала ииасит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.